Right, hello guys, what is happening? Shwt mae bethau? Croeso nôl I PopT. Fi gyda Cadi fan hyn, a fi actually yn flat Cadi. Heddi, fi wedi popo draw. Croeso, nes I draw yn baned. Do, a mae fe'n amser cino Cadi, fi'n starfo, so beth ti'n mynd I wneud I fi? Wel, fi wedi cael fy ysbrydoli gan y TikToker o fri, roll for sandwich. Fi'n caru fe, mae fe wedi gwneud y ffantastig. Chi'n gweld nhw yn syml, mae fe'n rolio dais fel hyn I weld pa sandwich mae'n gael am gino. A ni di meddwl am 6 elfen sydd yn gwneud sandwich da, ni am rolio'r dais I weld pa elfen ni'n cael. Chi'n barod? Barod. So, a gyda guys, mae gyda ni rester fan hyn, bara. Ti gyda? Un, bara gwyn. Clasur. Clasur. Clasur o bara. 5. Ciabatta! 6 opsiwn eto. Barbecue cywiar, ham, wy, cigeidion, salami, a beth hwnna'n gweud? Bacwn Llyseio. Fi'n ysgrifennu nhw. 6 bacwn Llyseio! Lucky blow, Dan. Hei, o heg, ydych chi'n rannu? O ie! Ffynnu, e? Sut mae hwnna'n digwydd? Lan yn un nesaf. 2. Americanau! Gyda bacwn... Oce, iawn. Good work. Credu fydda'n gweithio. Good work. 4. Mozzarella! Ma'n hapus do hwnna. Da iawn. A ie, amser nawr am y salad. Sialad. Sialad. Yn gyda mae gyda ni lettuce. Clasur. Clasur, mynd â popeth. Mefus. Cabbage coch. Chili. Avocado. Bach yn posh. A pupur coch. O, 5. Avocado! Avocado! Mae salmon cheese yn amazing. Salmon cheese o'n lush. Avocado. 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 Pupur coch. Iawn. Alright. Fi'n credu fydd hwnna'n gweithio'n okay. Special sy'n nesaf, sef jyst rhywbeth bach ychwanegol i'r frechdan yn... Ti bod? I wneud un special. I wneud yn special, wrth gwrs. Pickle. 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 Banana. Chocolate orange. Creision. Creision. Hummus. A tomato. Tomato. Pickle. Ti'n mo, fi'n licio pickles. Neis. 4. Oh, creision! Ti'n licio stinky crisps. Stinky crisps yn fwy. Fi'n joio stinky crisps. Rhaid ti'n gael stain o'r bysgod. Mayonnaise. Nutella. Joio. Bydde hwnna'n spoilo brechdan. O ie. Maple syrup. Hot sauce. Saws barbecue. Ne olive oil. Fi'n licio'r ffordd o Jed I sillafu olive oil. O-L-I-F. O-I-L. Cymraeg. Cymro i'r car. Hot sauce! Hwna fi rwy'n I ddim eisiau. O, Sauce y gutted. real dwi mi fi. Okay guys, ni nawr yn gwybod beth sydd yn ein brechdan I ni. Ond nawr mae'n amser I ni flasu ein campwaith. Hey! Wow! Mae'n edrych yn eitha dda. Mae'r streak bacon yma yn edrych bach fel Play-Doh. Mae'n drawi bach fel Play-Doh. Ydy. Fi just yn poeni am byti hwn fan hyn. Ie. Yr ochr yma'n, okay. Wel, yn amlwg, mae dyn ni streaky bacon, lleol, mozzarella, hot sauce, creision, caws o winwns, stinky, a avocado. Wow. Cheers! Oh gosh. O, bo. Fi wedi cael yr hot sauce. No. No?
Dwi ddim yn gweithio. Fi'n mynd grac am hwn o gwbl. Fi yn? Mae'n mor symedig. Wel, beth am then i ni gael swap? Sain yna. O, Jed. Helo, mae'n picked o'r chocolate yn neis. O, na dwi ddim! Na dwi ddim! Mae hwn yn delicious. Ti'n gofyn? Dwi am roi sgôr nawr, allan o 10 i brechdan fi a ti. Fi am roi solid 8.5 allan o 10. Yeah! I brechdan ti, mae hwnna'n really da. I fi, na i roi 1.1. Be, mor isel yna? Go iawn! Disgusting! I fy brechdan i, fi'n rhoi 9.5. Waw. Wir I ti, yr unig beth o'n i newid yw profi todi'r mozzarella a mae'r ciabatta di oli to bach erbyn hyn. A bacon go iawn. A bacon go iawn. A wedyn ni dy brechdan di, 5. Okay guys, wel dyna ni wedi gorffen y her heddi. Fi wedi siom gyda sandwich fi yn anffodus. Dal yn blastu'r chocolate e. Ond fel ni gweud bob fideo, cofiwch chi Tanysgrifio. Ro like ar y fideo mas gwrdd yn dda. Ac i wachu'r glwch bach notification, ond hei, tan y fideo nesaf. O, sa'n neud hwnna. O be? Ta-da! Ah!